Kabisi chumo wimende puwe kaunti ya Kisumu Subati Doris Donya Aburi mambiye litukoria rero anyara kobaga kwarigania umusangirikano inyara kobaga gukoreta abana abasubati abo bari emsege myaka 15 mo kurinde babwate abana abande bebwatrenetie abande ebangaine tu omonto nabo akoboli naki Donya bono ekero gochikomerana na abana abo igo kweni kareti abana aba bagendera ko bamulito batibono mulito bale banyorire mpaka abana ntoko batiga intu na bayiboli na abana bali bande bataranyora abana bakorora abana aba ego bago chikote batinda getuko babuna abana bali Yo ni gonya tekoba kwarigani amona bisi yo mugumende bumna enjira emo yo kubarikia inse yo moroberi ori abo bubwenia osha nabo iko kubika emeroberi emekenu ase bari bandanyara koba bakwena chiskuru banyako bakwena abana bali tukelira rero sha ya baregister busara mbadi kwakana even a single unless batame bono kuruga kabagende to ba second chance baira ni skuru onye bali bare primary batagete koirana bairane secondary bairane chi university bairane chi TVET bairane. That was number 2. Number 3 to batebi okonyoro mwana mutanga ni neri yakabere. It is very easy bakore uzazi egero mwana yo mukara akina bairane skuru bakonyo bugima bwabo bamanye ko chako baba because they are not parents abe bale teen mothers. Boiko ase ensemo ende mu wimende bubwe county ya Kisini ganyako bakagwichanira ebikore by'abana bagutachiru nse naboiko banyako bakutigerwa amarito egento gekoira gusali amagima abo ase amatuko abo abosio nigo alire eira arachikunyara ko bakakora gakubwatena amone kigambiro banyara ko bakurwania ebikore bingabune ebyo bigenda tokomentekana anemono chinga kichiga abana bale chirusa chintambe naboiko kuboria abayiboli bali bakunyara ko bakonyorana amone bikore bingabune ebyo mbabasa ukura amangana ayo asegenka kurende banyako bakubikania serikali imebuna enchira emo yokoligia obwene gochi ase abakunyara ko bakorerwa ebikore bingabune ebyo naigo kwene kebuna ngorwani bale ebikore bingabune ebyo koru ase binyoro binyara ko babikwera bonto tate batwa mubekeire amamocho onye ndirikero monto agokora egasi yaye otango ndonyoreti umwana 11 years kega kabwato umwana ntore konyoro umwana 13 years kabwato umwana kero monto kare kogenda kore gasi yaye abantu bayigwa basacha babago tibonga abana gogo tibonga igoko bwatu obuyanto chagete office ya Nene Vibrant ntwa ataba monto ndebo nsiko sali umwana torangeli toche tobakonya kobeke kine kikotu we are doing it na alafu chikoti chirimo ko gambe bine bitafadhali tikakoira chibese lero nabo koira chibese cyo mwana bwo monye no tibongiru mambe manya konyora no yo ogotibonga yani ire chibese asege ntokende kyao tonyore no ni ntwa bana siasa to ule chibese lakini tikakora abayiboli chibese aso mwana obekerwe kina ya defilement boiko abarayi banyara ko bawika asenseme yo nabarabo nigo banyako bakogikeria engana eyo amone chinguru chegoro mono nayo kuboria serikali enyara ko bage kubwacha nabo kwene kyanga kurwani bale ebikore bingamune ebyo erinde abana abake banyari bagario ko igenderia nabo igo banyako bakorosia amagima abo a ankyo isibwe nyora masakume kwa sema no gaki gosemwe nyorete. So we want abasacha ababebisete sibebisete. I know with your able leadership abasacha ababamo momorekwe babwatu baretu mtu books like mune case ko ebere litoromongina ande torigia abande muri abantu abange sana kulingana na elikibuna twagambire abande bale bono batigara mongina tonya tumathio ale kebebo etetana na igonyore na ande kede nyasanya gusenia bono gende gochibonjali marani bono tale sub county chetu talibo na mwenye mmezaa muwe viongozi hapo mbele kwa wengine, uambie dada yako, uambie ndugu yako, usicheze kama vile mimi nilicheza. Ona saa hizi mnateseka. Muwe ambassadors wazuri hapo nje juu. We don't support it, but we are here. Now that we are here, ntoko batukuta lazima tobatebi na bado your story is not over, it's still starting. Take care of those kids, give them to your parents, let them take care of them. Irane skuru mosome mokoreki and tell them that there is future
after bringing a child to this world. Huyo mtoto umeleta, huwezi jua kama kesho ndiye atakuwa president, atakuwa na bagina bali mura mwana koreke tureke koreka kana rais mwana korora mama doja taisaini bia mono. Thank you. Ile kitu nataka kuwaomba, avoid kukaribisha kila mtu kwa nyumba, hata kama kuna shida gani. Saizi mahali imefika, tuweke mipaka. Hao wenye tunaona hapa, they are very few. Kuna wengine wamefichwa kwa nyumba. Inkulpoteria MSA ya mangana maya kuru ase chiabisi chomo wimende Bubwe County ya Kisii. Erietaria neni gonguru kwa Hespon Bosire.